Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен республикӑри ҫурт-йӗр инспекцине ӑшӑ памалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспортсем кӑтартмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халех яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. Шупашкарти Рихард Зорги урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан Кондор управляющи компани хӗле 85% таран кӗтсе илме хатӗр тесе палӑртать. Эпир те ӗҫ-пуҫа вырӑна тухса тӗрӗслерӗмӗр. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене промыва тӑватпӑр, опрессова тӑватпӑр, юхакансене, задвижкӑсене ревизи тетпӗр ӗнтӗ, ревизи тӑватпӑр, вентильсене майлаштаратпӑр, крыша ремонт тӑватпӑр, дымоходсене майлаштарса пӑхатпӑр, отопительный приборсене тасататпӑр, кайран кантӑксене, чӳречесене туса майлаштарса, ҫуса майлаштарса хуратпӑр. Пӗтӗм япала мӗнле хӗлле сиен кӳме пултарать, ӑшӑ тухса тарма пултарать, ремонт тумалли япаласене пурне ҫуллахи тапхӑрта ремонт тӑватпӑр. Ҫапах та мӗнпур палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама строительство материалӗсем хакланни ура хурать. Ҫитменнине ҫынсем те коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн вӑхӑтра тӳлеме васкамаҫҫӗ. 113 нумай хваттерлӗ ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компанине ҫынсен 18 миллион тенкӗ тӳлемелле. 46-мӗш хваттерте пурӑнакан Юрий Андреев икӗ ҫул ӗнтӗ газ тытӑмӗнче вӑй хуракансене техникӑна юсама киле кӗртмест иккен. Пӗлтерӳсене куратӑп, ҫапах та пӗрмай ялта пулнӑран ятарласа шӑнкӑравласа чӗнмен тет. Киви вӑл советский, советский, вӑл надежный. Редко ӗҫлет. Ну, вот палмани вот япӑх ҫунатчӗ. Ну, виҫ колонки чиперех. А то он унта, кунта взрываться тӑваҫҫӗ. Целый подъезд. Техники безопаснее. Соблюдать тумалла. Колонка чӳречине обязательно сюда уҫса пӑхса тӗрӗслемелле. Тяга пур-и, тяга ҫук-и. Тулса ларнӑ-и вӑл, тулса ларман-и. Тулса ларнӑ пулсан тасатмалла, чӗртмелле мар колонкӑна пӗлетӗр. Тяга пуррипе ҫуккине хутпа курса пӑхатӑр. Халь хучӗ тачка, вот да. Хутӑн тӑмалла. Ӑҫта та каймалла мар, ӳкмелле мар. Тяга, значит, пур. Форточка уҫӑ пулмалла обязательно. Газовый приборсемпе пользоваться чухне. Вот инструкция сире. Мӗнле тӗрӗс пользоваться тумалла. Газ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеттернӗшӗн Юрий Андреевӑн 773 тенкӗ тӳлемелле пулать. 2022 ҫула ҫитрӗмӗр, но хӑш-пӗрисен еще совет влаҫӗ лартнӑ плитасемех лараҫҫӗ. Халӑх калать пире, вӑл питӗ чаплӑ теҫҫӗ ӗнтӗ, чӑтӑмлӑ пулнӑ, чӑнах та чӑтӑмлӑ. Но вот запчасӗсем ҫуккӑ пирки эпир вӗсене вот сӳнтеретпӗр. Вот самый хӑрушлӑх япала ҫав кивӗ, кивӗ оборудованисем ҫине. Газ службинче ӗҫлекенсене алӑк уҫманнисен тӗлӗшпе ҫурт-йӗр инспекцине пӗлтереҫҫӗ. Прокуратурӑпа пӗрле вӗсем йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ. За нарушение лицензионных требований предусмотрена ответственность. Лицензи ыйтӑвӗсене пурнӑҫлайманшӑн 20 пин тенкӗрен пуҫласа 50 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Должность йышӑнакан ҫынна 3 ҫуллӑха тивӗҫӗсенчен хӑтарӗҫ. Сейчас у нас идет подготовка к топить сезону. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӑхӑт пур-ха. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсен тӗлӗшпе ҫуртсен алӑкӗсене, чӳречесене хӑтлӑх кӗртесси пирки ҫитменлӗхсем пур-ха. Шупашкарта пурӑнакансем те хӗллехи тапхӑра хатӗрленес ӗҫе тимлӗхре тытаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра газ службинче вӑй хуракансене чӑрмавсӑр кӗртеҫҫӗ. Людмила Иванова участокри мастерсене паллатӑп, ҫавӑнпа кашни тӗрӗслеве вӑхӑтра иртме тӑрӑшатӑп тет. Халь паян тӳлесе пӗтерсе килтӗм эп. Пенсионер куҫарчӗҫ. Кӑҫал пирӗн январь уйӑхӗнче пулса. Если мӗн пӑтӑрмахсем сиксе тухаҫҫӗ пулсан, звонить тусан сразу килеҫҫӗ вӗсем, туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.